ba buyo batle ya la mera nga pega jeno sa ba se mona te Molimo teng Molimo wa ka lo yena mmuya ga tehang mme ka jeno ha ke tsamaya ke le mong ke tsamaya ntate Tapa Tshabalala le Tapa ke kopa ntate o ya maudibe wa winda te ka jeno ke a leboha ntate Mokediti ha ke dumedise babuhi bohle ba Sesotho and Sermons mme ke ikutlwa ke le motlotlo haholo mme ke leboha hape le sebaka seo ke se fumane letsatsing la kajeko lena hore re tlo tla re arolelana taba tse molemo tseo morena mohlomong a tlo di beha molomong wa ka hore tle ke bue le bana ba hae mme ke sentse ke re ha ba hlonolofale le wena o hlonolofala ka tsela e tshwanang ntate Mokediti. ke a leboha moruti wa ka mme ba buwa ka teng he le a tseba he re na le kapela Facebook a so di programs mo le YouTube mme ga sa ga tswa di pedi ba le he ba buwa ka teng hohle mo le ngwana teng o ka ngwana maikutlo a hao go tsaya ba eteng wa ya khala mono ha ba kope e teng e kgethile ya thapelo ba ngwana mono e le go mo ifa so programs e teng ke taba tse di shebe e di sebetse sa se tsamang ga tsaka bona ga tsala pele ba nka tsona taba tse jwa mme ba buwa ka teng he ke kopa ke thapelo e buang hana jwale mme ntate ke dumela ntate Tapa a tswele pele ka moratsa o Molimo a o hlophileng ka jeno go ba ga pele na le Molimo ya matla ohle ga le bona ntate ka motsong a tona go fa ngata gona jwale tata gona go thusa ta gore kgetse matlong a Molimo o utlwa ntse wa Molimo ata ga pela ka jeno hantse ga le fihla tsa gona ta gona re tle ga me Molimo gona mme le fetwa maphelo gona Molimo ga se ba utlwi fela bona empa ga ba phethi ba ntse ga Molimo ata ga mohlanka ka jeno mo hlophile ntate Tapa ka jeno mme go pa rona mo sebedisa tlo di ga Molimo o pata madi ya konyana mme ntate mo e ke be hlaba se mona ka pela ga Molimo gona mme ntate le gona ga ba buina ta gona ka jeno a ga ta kwantse ga ta gona go ba go thusa ta gona ga tle re utlwe mme ntate ge tle ge bolela ba bang ka gona Molimo ba bula ta gona go ba ta ba thusa go pula Molimo ntate mo matshwenyong a fapana go phela ta gona go ba ta gona wa fa tshepo ntate mme wa fa tlholo ha teng go phela wa bona Molimo ba tla mo sebetsa ta gona go ba ta ba thusa go phela mo sebetsa ntate mme ntate se rapela bohle ta go fa thabo yo se manga ba ta gona ka go fa ngata fa senda e kona Molimo ha e se wena Molimo gona wena ta ka hlokomelang ya ka bela bosibu le motshega Molimo tse ga le kopa ka se mo di yona tanga go ga bona te amen ba bua ka tang he ke tla kopana le Tapa a tla tswela pele hang ha fela ha a futlile ke le mo fela gore ha e ka a mo skusulusa jena mme hang ha futlile fela tla se ka swa mona a tswela pele mme ba bua ka tang a te ge le bo tsa tswela pele le bo se tsona e sa thekeseleng ga sonyena ya program ya bona ya Tapa ke na futla mme se rapela hle magang a ka tsitsa a ska nna nyamela jena ya Tapa tate ga wa mela ntate Ntate Mokediti mme se kopa he tate o tsitsa hantle mme ba nete ka ba mo tshwere o tloe mena modu e le ona te mora tsa go feta ka o tshwara shomana mme kopa ke tshiu bue he o tswela pele ntate ke a leboha ntate ke taba tsa maqhubu mona ha ke tsebe na ho etsahala jwang empa re tshepa hore morena o tla re pepa ho fihlelletse bile re fihlela qetellong nka tswela pele ke re ntate ya ngwana mme go tswela pele ntate ra pele ntate okay ke a leboha muhi ya kgabane ya ratehileng ka Sesotho ho ditumediso ha di fele ntumela hape mothating wa jwale ke tle ke ho madume hohle mo o mametseng le hona ho boha o le gona teng ha ke tlotla ke a lololo haholo ka tlhalosa hobane ke dumela hore o so ile wa tseba hore na tsatsi la ka jeko lena sabateng sena seo morena a se kgethileng
hore nna le wena re tle re tlotla re agolang taba tsena tse molemo na ke mang. Mme wena mohi ya ratehang, ke rata go tletla le taba tsena ka hore re bonahala ge le nakong eo re sa tsebe rona hantle ke ya mofuta ofeng, empa Bebele ha ya khutsa tabeng ena hore na re nakong ya mofuta ofeng. Re tla elellwa dintho tse etsahalang, re bona dintwa le medumo ya tsona, re bona bokgopo bo ngatafala, dipolayano tse ntseng di eketseha letsatsi le tjhaba le dikelang. Mme o tla hopola mohi ya ratehang hore ka selemo sa 2019 ho ile hwa hlaha lefu le ileng la nyarosa batho, mme hwa ba eba baetapele ba bontsha ka hore ha se ntho tlo tla nka nako e telele haholo, empa re ile ra bona nthwena e nka ntho ka etsang lemo tse pedi kaofela e ntse ipheta-pheta kgwedi le kgwedi, mme ho ntso ho thatafala. Mme ka morao mono ha eka boemo bona ba COVID bo a khutsa, hwa betse hape hwa qhoma ntwa pakeng tsa Russia le Ukraine, mme yona ntwa ena ile ya thefula moruo wa lefatshe ka tsela e makatsang. Ho santsane ho le jwalo ha eka re ntwa ena ho ntse ho lokiswa taba tsa yona, ho qhoma e nngwe hape kgahlano le Israel le Palestina. Mme mamedi a ratehang, ditaba tsena kaofela tse ntseng di etsahala ke ditaba tse nyarosang, ditaba tse re ipotsang hore na hantle qetello ya tsona ke efeng, kapa na hantle pheletso ya lefatshe ke efeng. Mme mamedi a ratehang kapa mmu ya ratehang, tsatsing la kajeko lena ke rata hore ha se ke entse selelekela seno kapa ke adile motheo ono wa hore na hantle ho etsahala jwang. Mme jwalo ka ke bontshitse hore Bebele ha ya khutsa ditabeng tsena, ha o bala buka ya Mateo chapter 24 e supa hore ditaba tsena ha di etsahala e tla ba sesupo sa ho khutla ha morena rona Jesu Kriste ha bobedi eo re mo lebelletseng. Mme ka hona ha ditaba tsena di etsahala, ha ra lokela re makala, re lokela re utlwisise hore poloko ya rona e se ile haufi. Mme ntle le tshenyana go mamedi re ke tle ke re fela ke o fe sehloho seo re tlotla re itshetleha hodima sona, mme sehloho se re lokisa dihlomo tsa hao mme o tshepe Morena Modimo. Lokisa dihlomo tsa hao mme o tshepe Morena Modimo. Mme taba ya bohlokwa mamedi a ratehang kapa mmu ya ratehang ke hore na hantle jwale re lokela ho lokisa dihlomo tsa rona ka mokgwa mofuta ofeng, mme re ntse re tshepile morena. O tla hopola kapa ke na le tumelo e felletseng hore wa tseba hore masole ha a ya ntweng, jwalo ka ha re tseba hore masole a bo rona Lesotho a ntse a le mane naheng ya Mozambique, mme ntweng eno ke ntwa e leng hore ho lwantshana le marabele a bonahalang a batla ho hapa e nngwe ya ditrotswana tseno tsa Mozambique. Mme naha ya kapo hle ke re mokgatlo wa SADC o ile wa etsa kgoeletso ho dinaha tse leng hore di na le seabo ona mokgatlong ona wa SADC hore di mpe di ye di o thusetsa boemong bono bo ntseng morena naheng ya Mozambique. Mme re tla hopola hore masole a rona le ona a ile a nka monyetla ono wa hore a ile thusetsa, mme ho thusetseng hono ho hlokahala hore masole a be le dihlomo, jwalo ka ha ke bontshitse hore lefatshe se lena le mathata a mangata haholo. Mme jwalo ka ha re le rona re lokela re lokisa dihlomo tsa rona, masole a rona a ba rona Lesotho le ona a ile a lokisa dihlomo tsa ona, mme ba lebantwe. Mo ya ratehang, ntumella ke re ho wena ehlile le rona ka tsela e tshwanang ho latela maemo a renang ha jwale lefatsheng a supa hore ehlile le rona re ntweng. Ka hoo re lokela hore re lokise dihlomo tsa rona, re ntse re bile re tshepile Morena Modimo, hobane ha hona ka mokgwa re ka bang ra hlola ntwa ena eo re tobaneng le yona e teng ha dihlomo tsa rona, ntle le hore re lokisa dihlomo tsa rona mme tse bile re tshepile Morena Modimo. Bebele ya bontsha hore re ntweng, mme ntwa e re leng ho yona ha se ntwa ya nama le madi. Ke nnete hore ntwa ya nama le madi e teng, fela ntwa e hlileng re leng ho yona ke ntwa ya semoya. Mme ke rata hore ha se ke tsholoha kana mamedi re tle re nke buka ya Samuele wa pele kgaolo ke ya 17, buka ke ya Samuele wa pele kgaolo ke ya 17. Mme mona re tlotla re shebana le monna ye mong ya ileng a ba ntweng a tshepile Morena Modimo. Monna enwa ke Dafita. Mme mamedi a ratehang kapa ke re mmu ya ratehang, ha o bala kgaolo ena ya buka ya Samuele, o tlo fumana kgaolo ena 17, o tlo fumana hore Dafita e ne le mohlanka
ye leng hore o na le dikamano tse tiileng haholo le Morena Modimo. Ntle le mono Dafita e ne le monna ye leng hore o tshepa Morena Modimo ka dinako tsohle. Mme re fumana hore ho ile ha ba le ntwa e ileng ya tswela pele kgahlanong le bana ba Israele le ba Filista. Mme re bona hore ka hare ho ntwa ena e neng e le teng kgahlanong le bana ba Israele le ba Filista e ne le batho kapo e ne le bana le lebotho le ne le matla haholo. Mme lebotho lena le ba matla hobane ka hare ho bona ho ne ho ena le monna ye mong ya neng a hlile re ka re o kwetlile ebile le monna wa sennatlahadi ya tshwarang dihlomo tse matla haholo. Monna enwa e ne le Goliata. Mme re fumana hore bana ba Filista ba neng ba di lwana ba tsamaya le Goliata hangata ho thine ba hlola. Ke ka ho Goliata a neng a tshepuwa haholo tabeng tse amanang le dintwa. Mme re bona hore jwale bana ba Israele ba ile ba nka leeto leo ho ya lwantshana le bana ba Filista. Empa o fumana hore ha o bala Bibele ha o ntso tswela pele o fumana hore ha ba se ba le ntweng ho ile ho hlaha monna enwa wa senatlahadi, monna enwa wa sehanyatha e leng Goliata. Mme Goliata o ile a ema ya ba jwale o betsetsa mantswe ho bana ba Israele. Mme ntwa ena re ka re e ne le ntwa e mekgahlelo e mmedi. E ne le ntwa e ka reng ka yona ha re bua ka mantswe a sejatlhapi. E ne le ntwa ya re ka re it was a physical war. E ne le ntwa e physically, mme ebile hape e le emotional or a psychological war. E ne le ntwa e tsamayang e lwantshanang le batho e qatang batho ka bokong pele. Mme ha e qeta ho ba qeta ka bokong jwale ho tluwa ntweng ena ya matla e leng a physical war. Mme ha o tswela pele mamedi ya ratehang kapo mmu ya ratehang o tlo fumana hore jwale ho thwe Goliata o ile a ema ya ba jwale o ntse a tjodietsa le hona ho betsetsa ka mantswe ho masole a bana ba Israele. Mme sena se ile sa ba bakela letswalo le matla haholo. Mme re fumana hore Tapa ke le nyametse mme ke tshepa o tla kgutla. Ha kgutla fela o tla kela moeng ke ratang. Ehlile a sokodisana ba re tshepe go tla kgutla ka pelenyana a tlo tswela pele ka ntho eo ntse a fana ka yona mo wa bontshang fela hore e bona hore Lihlomo tsa rona mme ntho e kgolo re ntse re tshepile mang le Modimo. Tapa a kgutle ntano tswela pele a go tswela pele mo ya ratang. Ke a lemoga ehlile moranga a sokodisa mme ke tshepa o tla kgutla ka pelenyana a tlo tswela pele ka molaetsa wa tshwereng mo ya ratang. Ke sa lebeletse ga kgutle a ntano tsa phethela molaetsa wa hae ka mmona a kena mona ke tlo mo amohela. Ka eta ke tsela mohlomong bena ke wa kgutla a re mamela mo ya ratang. Mosanka Morena ka leboha. Tla tshwarela hle mmuhi ntate Ana le go tswela pele ngwana tswela pele tate lo gawile le go tswela pele. ke bona hore ke tswele pele ntate. Okay, ke a leboha. Mmuhi ya ratehang
jwale re ne re le mona mo e leng hore re bontsha ditaba tse leng hore di hlaha jwalo bukeng ya Samuel wa pele kgaolo ya 17 mme re fumana hore hothwe Bibele e bontsha hore Dafita e ne e le monna wa modisa, e le modisana wa dinku, mme pejana Bibele ya bontsha hore Dafita o ne a tlwaetse hore a nke boithuto tabeng tsa lekgotla kapa tabeng tsa molao, mme sena se ile sa etsa hore ena le morena Saule ba be le dikamano tse tiileng haholo, ba utlwe haholo, mme ebe ba shebela ditaba ka tsela e tshwanang le morena Saule. Empa e ne sa santsane a le monyane haholo dilemong hore a ka ya ntweng, ka hoo ya ba modisana wa dinku, mme re fumana mona hore Dafita ha entse le modisana ka le la matsatsi ha bana ba Israele ba ntse ba le ntweng, masola a Israele a ntse a le ntweng, ebe ntate wa hae o a mo roma o re monna a ko tsamaye o ile ho bona hore na baholwane ba hao ba ntse ba ya jwang mane sethaleng sa ntwa mane ntweng eo le hore ba ntse ba lwantshana le ba Filista. Mme Dafita o itse o la fuwa ntho ka bitsang ka gore ke sengwathana sa dijo ka pola fuwa dinthonyana tse di tsa lokelang hore a lo di fa baholwane ba hae, mme itse ha a fihla a fumana hore ntwa ena e hlile ke mahlo a mafubedu eo ka yona e hlile ho bonahalang Goliata a sa hlile a santsa tjodietsa le hona ho betsetsa mantswe ho masole a Israel. Mme o fumana mona wena mui ya ratehang, ke kopa hore ke tle ke nke ka sejatlhapi o tla ntshwarela fela ke tla e tlisa puong ya rona ya Sesotho, mme ha re bala temaneng ya 14 ho tisa temane taba tsena tse ntse re bua ka tsona, e re David was the youngest and the 3 oldest followed. So ho thwe Dafita o na le monyane haholo dilemong, mme baholwane ba hae ba bararo ba ile ba latela Saule. But David occasionally went and returned from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem. And the Philistines drew near and presented themselves 40 days, morning and evening. Me bona la bele ba Philista ba ile ba hlahella mono matsatsi a ka mashume a mane kaofela, mme e ne le nako eo ntwa e ntseng e tswela pele. Meanwhile, 17 then Jesse said to his son David, take now your brothers and half of the dried grain and these 10 loaves and run to your brothers at the camp. Yababele Jesse ufa Dafita mahobe le tse ding tsa dijo hore a lo fa baena ba a lo fa baholwane ba hae, mme Dafita o ile a fela a ya mo ntate wa hae a mmeng a mo romile teng. Mme ha o bala temaneng ya so David rose early in the morning, left the sheep with the keeper and took the things and went as Jesse has commanded. Yaba Dafita jwale ho sasa isa le ho saying anka asia modisa le dinku yaba jwale wa tsamaya jwalo ka ha ntata ile Jesse ana sa ihlile a mo bolaetse, and he came to the camp as the army was going out of the fight and shouting for the battle. Jwale ho Dafita o ile a tsamaya yaba wa fihla mo kampong ya masole ha o tsolwana a santsana a entse ditlatse ho bontsha moya wa ntwa kapo ho bonahala hore ntwa e ntse e tswela pele. Mme jwale ho for Israel and the Philistines had thrown up in the battle array army against the army. Jwale ho ntwa ena e ntse e tswela pele, mme ha re tloha re fetela mane ya mashume a mabedi a metso e tsheletseng, and then David spoke to the men who stood by him, saying, what shall be done for the man who kills the Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is the uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Mevele Dafita ori ana tshepiso e teng ke e tshepiso yo morena a sena fane ka yona ha fela go ka ba le banna ka go monna ya ka gona hore a bolae monna eno masole ana a ba Filista. Mme ha o tloa o ya morao mane o tlo fumana hore e ne se le mane mo Goliata a ileng a betsetsa ka mantswe, mme ha o ntse o tswela pele ka temaneno wena mo ya ratehang o tlo fumana hore ho thuse banna ba masole a bana ba Israele ba ne se ba tshohile ho ba bang ba neng ba bile ba leka ho etsa jwang ho baleya. Mme Dafita ya ba o kopana le morena Saule o ho morena Saule morena ntumelle ke kene ntweng jwalo
ka mohlanka wa hao mme jwale ho thwe morena Solalala o santsane o le monyenyane dilemong ke ntlha ya pele ke ratang re tle re ele hloko mamedi mmoe ya bobedi ya bo ho thwe ha o soka o kwetla tabeng tsa sesolo umpa fela o le monna ya tsebang ditaba tsa molao jwalo ka ha o ile nna wa kena ditabeng tsa le makgotla mme ka wa kena ka ha go lekgotla wa ithuta ditaba tsa molao empa ena ya ntwa yona ha o e tsebe mme mo ya ratehang a re ele hloko hle hore banna ba dihanyatha banna ba kwetlileng ba Israele ne se bana le letswalo ho ba nahanang hore ba etsebang ba role phalo kapa ba tshole tlhako morong mme ha re tsona pele he mo ya ratehang re fumana hore Dafita qetellong o ile a nna a leka ho kgodisa morena Saul hore ehlile a ka fela a lwana mme mohi ya ratehang ha taba tsena ntse di tswela pele Saul o ile a qetelletse a dumellana le Dafita mme jwale o mo fa diaparo tsa hae hore e re go fe diaparo ke tsena hore jwale o kene ntweng empa ha re tswela pele re fumana hore Dafita itse ha lokela hore a di apare o ile a bontsha morena hore dihlomo tsena ka nnete di batla di nkimela haholo di keke tsa ntumella hore ke lwane lokisa dihlomo tsa hao mme tshepa morena Modimo lokisa dihlomo tsa hao mme tshepa morena Modimo mme re fumana hore Dafita o ile a hlobola dihlomo tsena ha re ntse ra tswela pele ka ditemana molemong wa nako ke tla leka ho fela ke tle ke paraphrase kapa ke tle ke e bue fela hore re tle re boloke nako mme Dafita o ile a beha dihlomo tsena tse morena a mo fang tsona ya ba jwale hore ke kopa hore ke tle ke lwane ka tsebo eo ke nang le yona e re ke tle ke lwane ka dihlomo tseo ke nang le tsona tse sa le ke di tshepa ho tloha gale mme Dafita o la hore ke ile ka bolaya dibere ke ile ka bolaya dibatana tsa naha tsene di leka go ja mohlapi o ke ne ke le bodiseng ba ona mme Dafita wena mohi ya ratehang bebele e bontsha hore o ne a tshwere mokotlana wa hae o tshetseng majwe a ka ba mahlano kapa majwe a mahlano mme a itshwaretse le tjeketjane la hae mme jwale o re bebele ha e tswela pele e bontsha hore Dafita o ile a bontsha morena hore ke tla sebedisa dihlomo tseo ke nang le tsona dihlomo tseo ke di sebedisa tseo morena a tsebang matla ao ke nang le ona mo ya ratehang ntumelle hle ke tle ke re ho wena ka nako e nngwe re na le ho nka dihlomo tse leng hore di a re imela ha re bile ntweng e re tobaneng le yona eo ha re ntse re ala motheo qalong mane re ile ka bontsha hore e hlile re ntweng ha re ntweng ya nama le madi yona ntwa ya nama le madi e teng empa ntwa ya mantlha yeo re tobane le yona ke ntwa ya semoya mme ke ratile hore ke tle ke nke temana kgaolo enana e le hore re tle go utlwisisa hantle hore na moelelo wa ntwa ke o fenna hantle re lokela re lwane jwang ke ka lebaka na sehloho sa rona se re lokisa dihlomo tsa hao mme o tshepe morena Modimo e re ke tle ke tswele pele he wena mmohi ya ratehang e re ke tle ke tswele wena mmohi ya ratehang mme bebele e bontsha hore jwale ya ba Dafita o lebanya thebe le bana ba Bafilista le masola ba Filista mme ya ba jwale o lebanya thebe le Goliata mme ha e tswela pele wena mmohi ya ratehang ke rata hore ke tle ke nke temana ya mashome a mane a metso e supileng temana ya mashome a mane a metso e supileng mme yona e ba le ha tjena e re then all this assembly shall know that the Lord does not save with sword and spear for the battle is the Lord's and he will give you into our hands ke mantswe ya Dafita ano ha arabela Goliata ha arabela ntwa e leng e ba tomane le bona mme o re banna ba Bafilista then all this assembly shall know that the Lord does not save with sword and spear e re bone ha ga le botho lena le teng le tla tseba ho bana morena Modimo ha boloke kapo ha boloke ka le rumo ho ha kapo ka yona sa bole empa the ntwa ke ya morena Modimo mme re tla elwana mme jwale ya ba jwale ha re ntse re ithuta bebele wana mmo ya ratang o tlo fumana hore ya ba ho ka ona mantswe ya no fela ya ba masole a bana ba Israele a tlala ka matla ha o kwa mantswe a matlafatsang Modimo ha o sebetse ka sabole le lerumo empa ba itshepetseng yena ba kgona hore ba tle ba hlole lokisa dihlomo tsa hao mme o tshepe morena Modimo ka dinako tsohle
mme re fumana hore ha taba tsena di ntse di tswela pele Bebele e re temaneng ya 48. So it was when the Philistine arose and came and drew near to meet David, and David hurried and ran towards the army of to meet the Philistine. 49. Then David put his hand in his back and took out stone. But Fita o kenya letsoho mokotleng wa men a o jere kapo ya neng a o tshwere ya ba o ntshalefe ntumelle ke tle ke re David o ka ke bontshitse hore nang kile majwe ona nka mokotleng wa hona na majwe a mahlano mme majwana mahlano wena mmuhi ya ratehang a tle re ele hloko hle hore Bebele ka mehla matsatsi ohle ha e bua ditaba fela tjena ena le moelolo o di buang ha o bona nomoro ka palo ka hare ho Bebele ha o bona palo e le teng ka hare ho Bebele ha o bona taba e hla ka hare ho Bebele o tse moelolo o teng mme moelolo o matla ka tsela e hlollang mme re fumana hore Dafita o nankile majwe a mahlano ka lena nako eno ha eba ho no sena moelelo ditabeng tsena tsa majwana mahlano ho kabe ho saka hwa bontsha hore palo ya majwe e ne le ya mahlano mme wana mamedi mo ya ratehang re fumana hore majwe ana ditshia tsa ona ne di eme ka mokgwatsela mofuta o itseng ya pele e ne le tumelo faith le jole le ne le bontsha tumelo le jala pele le ne le bontsha tumelo re tlo tla re kena bona a le mahlano jwalo mme ke dumela hore ha re qeta go hlalosa taba ena ya majwana mahlano rena bana ba isegela ba ile ba hlola jwang re tla bele ha re kwala taba tsa rona ha morena a re dumella mme jwale ka ke bontsha hore ya pele e ne bontsha tumelo mme ha re tla re utlwa hore na tumelo ke ha re bala buka ya Baheberu ditabeng tseo Paulosi a di hlalosang kapo a di behelang setjhaba sa Morena Molimo bukeng ya Baheberu hore na sona se re yona e reng buka ke ya Baheberu kgaolo ke ya 11 temana ke ya 10 ke ya pele ho isa ho ya botshelela Hebrew chapter 11 verse 1 to 6 mme yona ha re thotse mmuhi ya ratehang e bale ha tjena re tle re utlwana hantle tumelo ke jale Paulosi o bua mantswe yana now faith is the substance of things hoped for mme tumelo ke ya seo lebelletsweng ke ya ntho tseo di lebelletsweng for evidence of things not seen bopaki ba dintho tseo soka di bona ke ya ipheta tumelo ke ya dintho tse lebelletsweng bopaki ba ntho tseo soka di etswang di bona Dafita ona sena bopaki ba hore ona lebelletse hore o tla hlola Goliata empa ona sena bopaki ba no sena ntho e tshwarehang hobane ha re bua ka bopaki re bua ka ntho e leng hore e a tshwareha empa ona sena bopaki bono empa re bona hore because ka lebaka la tumelo ya neng ana le yona o ile a kgona hore a tsitlelele ntweng ya tobaneng le yona mme le la majwana ene ele lejwe la tshepo trust ha o bala Pesalema ya 20 Pesalema ke ya 20 tumana ke ya bosupa re tla utlwa yona e reng Pesalema ke ya 20 re tla utlwa yona e reng wena mmuhi ya ratehang temana ke ya bosupa mme yona e baleha ka mantswe o tla nkinela matso metsing ke tshwere Bebele ya sekgowa mona fela ke tla leka hore ha re ntse re di bala ke tle ke tlise puong ya rona ya Sesotho ile hore o tlo utlwisise ditaba tsena ka kotloloho mme yona e re some trust in chariot ba bang ba tshepa dikariki and some in horses ba bang ba tshepa dipere tsa bona but we will remember the name of the Lord our God empa rona re tla hopola lebitso la Morena Modimo wa rona mo Pesalema o bontsha ba bang ba tshepa dikariki tsa bona ha ba bang ba tshepa di pere tsa bona empa we will remember the name of the Lord re tla hopola lebitso la Morena Modimo wa rona ke seo Dafita a neng a le sona ke ka baka lena ha ya Goliata hore ho le wena Goliata ho lona setjhaba sa ba Philistine ho lona masole a Philistine ha ke tle ka sabole kapo ka lerumo empa ke tla ka lebitso la Morena Modimo mme ke tshepa hore Morena Modimo o tla re nehela lona matsohong a rona tsatsing la ka sekona mme re tla le hlola ha re tswela pele wena mo ya ratehang e nngwe hape e bua ka
courage e leng mohlomong ka re ke ntho ka reng ka e bitsang ka gore ke tshepo, courage. Mme Morena Modimo o bua le Joshua kgaolong ya pele, buka ke ya Joshua, mme re tlanka kgaolo ya pele temana ke ya bo robong, mme ge tle go korna yona e reng ha e bua ka taba ya courage. Ge tla go korna yona e reng ha e bua ka courage he wena mmuhi ya ratehang. Ke itse buka ke ya Joshua kgaolo ke ya pele temana ke ya leshome ke ya borobong tshwarelo temana ke ya borobong yona e baleha tsena he wena mmuhi ya ratehang. Have I not commanded you? Be strong and good courage. Be not afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you are going. Jole ere iphe matla ana ha ke a o bolella hore iphe matla o be le tshepo, o ska ba le tswalo, o ska ba tshoha, o ska wa nyahama hobane Morena Modimo o na le wena hohle mo yang hona teng. Mme ke tsona ditshia tsa majwe ana a mahlano ao Dafita a neng a tshwere e ne le majwe a bontshang hore ha o ya ntweng ntwe ene re tobang le yona mo ya ratehang e hloka hore o be le ditshia tse re nang le tsona. Mme e re ntumelle hore ke tle ke kene ya bone e leng obedience, kutlo mo ya ratehang. Lebaka leo ka lona ge leng boemong bona bo re leng ho bona ba bophelo kapo mohlomong bo lefatshe le leng ho bona tsatsi la kajeno ke lebaka la ho hloka kutlo ho Morena Modimo, hobane Morena Modimo bukeng ya Genesis o ile a laela hore ho Adama le Eva ba tle ba ske ba ja sefate sa tsebo ya botle le bobe, ba ske ba laela hore na ba lokela hore ba etse jwang, empa ba hloka kutlo e leng ntho e ka re ditsang ka tlhapi hore ke disobedient. Mme ha ba entse jwalo ya ba qetella jwale ba jele sefate ke ka baka na re le mona. Mme e nngwe ke taba ya kutlo, hobane ha o na le kutlo ho Morena Modimo o tlo kgona ho ba bohlale, o tlo kgona ho ba le tshepo, o tlo kgona ho ela hloko kotsi e tla o tlela, mme o tlo ba le matla jwalo ka ha o ile ha lela Joshua bukeng ya Joshua kgaolong ya pele temana borobong hore iphe matla. Hodima o sontso iphile matla, tshepa Morena Modimo. Hodima o sontso tshepile Morena Modimo, se kebe wa tshoga letho hobane Modimo o na le wena ka dinako tsohle. Morena Modimo o tshwana fela le motswadi ho ngwana. Ha ngwana a sena kutlo sa mamele motswadi ka tsela efe kapa efe, ha ho bobebe ho motswadi ho ba le dikamano tse tiileng le ngwana. Mme ha ona le dikamano di kenyeletsa le taba ya ho sireletsa ngwana ha sa le ka hare ho tsietsi. Mme ha ho bobebe ho Morena Modimo ho re sireletsa ha fela re sa mo mamele. Mme ya ho qetela wena mmu ya ratehang ke thoriso. Mme ha o thola o sheba nako ena kaofela ha bana ba Israele ba ne ba ya ntweng, ho thune ba letsa meropa le diharepa tsa bona ha ba tobane le ntwa. Mme ntwa ena e ne batla hore batho ba rorisang Morena Modimo. Mme thoriso ke e bontshang tshepo ho Morena Modimo, ke e bontshang hore ya lwanang kgahlanong le ya mo lwantshang o na le tshepo ho Morena Modimo. Ha re tla re hopole fela ka mane ka bukeng ya diketso, Paulos le Silas ba hlahlela toronkong. Ha ba se ba hlahletse toronkong ba tlangwa ka mahlahlela, ha ba se ba tlangwa ka mahlahlela ba ile ba shapula ba ka ho shapula ba ka toronkong. Empa Bibele e re ho renya bosibu, itse bosibu bo boholo ya ba qalella ho rorisa le ho bina dipina tsa thoriso. Mme ya ba mahlahlela a qalella ho tloha matsohong a bona, mme ho sa le jwalo ya ba marako a toronko a wela. Mme ke ka lebaka lena re fumana hore mahlahlela ano a ile a wela le marako a ile a wela ka lebaka la thoriso eo bana le yona. Mme ha ke boetse ke tswela pele ke bontsha hore bana ba Israele ha bana ba ya ntweng ho thwe ba letsa meropa le diharepa tsa bona. Mme o tla hopola ka nako e nngwe ha ho thwe ha ba ya ba le Jeriko ba ile ba bina ba patapata motse wa Jeriko makgetlo a ka ba supa ya ba marako a wela. Ntumelle ke re ho wena mui wa Sesotho and sermon programs, Morena Modimo ha o mo rorisa ho tshwana fela le ha o tiisa thapo kapo o ikgokahanya le yena jwalo ka ha nna le wena ha jwale kgokahane ka lebaka la marangrang. Ke bua lona tjena ke le sebakeng se seng e seng ka rona ha ya Lesotho, mme ha ke bua lona tjena re hokahantswe ke marangrang hore o tlo nkutlwe
ile go tlo mamele go ga le nna ke tle ke gone hore ke tle ke hlae ka pele go mohlomong re ka itse ka go ntse ka re sala me ya pono tsena go bane gona le ntwe re gokagantse mme bukeng e nngwe ya sengwe se ke se ratang haholo go thwe ke katamelo go Christ ile steps to Christ ka sejatlhapi e re ha o rapela mme thapelo ke yona tebe e tseng ka go ke thoriso ha o rapela Morena Modimo ha ka kang thapelo ha e tlise Morena Modimo tlase lefatsheng empa thapelo e onkela go Modimo mahodimong e le hore thoriso ke ntho nngwe e bohlokwa haholo go ka lwana ntwa ena eo re tobaneng le yona wena mo ya ratehang e leng hore ke ntwa ya semoya eo re bonang hore mebuso ya putukana ya hodimo le tlase ho na le mathata a mangata haholo a supang go khutla ga Morena rona Jesu Kriste wa bobedi mme sena se re hloka hore re be le ditshia tsena tse se ke fane ka tsona tse neng di le teng jwalo ha Dafita mohlanka wa Morena Modimo a ine a lwana mme ha qetella ditaba tsa rona re fumana hore bana ba Israel ba ile ba fela ba hlola ntwa ene ba tobane le yona ba ile ba hlola bana ba Philistines ba ile ba hlola lebotho la ba Philista mme ha se ba hlotse ya ba jwale go ba le ntho ra bitsang ka hore ke ntwa ya ke pina ya tlholo a song of victory mme ke ka lebaka lena ha o bala buka ya tshenolo e bontsha hore e tla re jwale ha re se re hlotse ntwa ena re tobane le yona wena mo ya ratehang ha re se re hlotse ntwa ena wena mo ya ratehang ka go ba le tshepo go Morena Modimo ka go ba le kutlo go Morena Modimo ka go ipha matla re ntse re tshepile Morena Modimo ka go rorisa Morena Modimo e tla re ha re fihla le godimong mme e tla re ha manyoloi a hlahamane kapo re hlahamane a tla botsa gore na ke bo mang bana mme karabo e tla hlaire bana ke ba tswa mahlomoleng a maholo a lefatshe ba hlatsitseng diaparo tsa bona mading a ponyana ba sakang ba re letho ka bophelo ba bona go isa lefung mme momamedi mo ya ratehang kapo momamedi mo ya ratehang ena e re hloka hore re be re na le tshepo go Morena Modimo hore re tle re hlole ntwa ena re tobaneng le yona gobane mo ya ratehang re ntweng ga re ntweng ya nama le madi ntwa ya nama le madi e teng empa ntwa e re leng ho yona ke ntwa ya semoya eo ka tsatsi la ka se kulenana sabateng sena se Morena Modimo a se kgethileng seo ke reng ho wena tshepa Morena Modimo e mphopotsa mmino thoko o mongwe binwa ke sehlopha se reng tshepa utlwa ha go tsela engwe ya ho thaba ho Jesu tshepa o mamele tshepa o mamele e ba le kutlo mme o tla ba mohlodi e tla re ha o bua go botswa morena go tshwana ana ke bo mambane ebe karabo e re bana ke ba tswa mahlomoleng a magolo a lefatshe ba hlatseng diaparo tsa bona mading a konyana ba sakang ba re letho ka bophelo ba bona go isa lefung mme mo ya ratehang ha re ka ke ga hlola ntwa ha re ka ke ga re letho ka bophelo ba rona go isa lefung ha fela re sena ditshia tsena tsa tumelo ditshia tsena tsa mo re bona hore bahlanka ba Morena Modimo ba ile ba le tsona ba bo Paulos le bo Silase ha ba le ba bina ka haro tronko ba ne ba nna le tumelo hore morena o tla re lopolla boemong bona bo re leng ho bona e bo se nkgopotsa hape ka Shadraka, Meshaki le Abednego ha ba ne ba akgetswe ka seboping sa mollo ho tshaba ka ba re letho ka bophelo ba bona ba re ho Nebukadnezar re keke ga khumamela setshwantsho sena seo go bonahalang o se behile e leng yona ntwa yo he mo ya ratang re tlo tla re tobana le yona e leng ntwa ya khumamelo jole Shadraka, Meshaki le Abednego ba re keke ga khumamela setshwantsho sena seo go bonahalang o se behile re a tseba hore morena o tla re pholosa le ha keke nga re pholosa re keke ra etsalang re ke ga tlola molao wa hore re khumamela setshwantsho re tseba Morena Modimo wa rona mme re bona hore Morena Modimo ba ile ba jole ka Shadraka, Meshaki le Abednego ba ba motshepa mme ka mogala nakwana e itseng ha se bupi se sile sa eketswa ka makgetlo a itseng mme bele go Shadraka, Meshaki le Abednego sa ba kgetho ka mong ha Nebukadnezar a re o lo sheba o bona
banna ba bararo. In fact, o bona banna ba bane ba tsamaya ka hare ho sebupi sa mollo, mme yena Nebukadnezar e ba paki hore ke bona banna ba bane, ke bona banna ba bane. Ana ha ra kgala banna ba bararo ka hare ho sebupi sa mollo na? Mme ka ra hore tjhe morena, ho jwalo morena ka ba kgetse. Empa hore ke bona banna ba bane ba kgetse ka hare, ke bona banna ka hare ho sebupi sa mollo. Ena e mong wa bone ye go sa kang ra mo akgela e ka re mora motho. Mo ya ratehang, ntwe re tla ka tobana le yona ke ntwa ya semoya, kapo ntwe re tobana le yona ke ntwa ya semoya. Ka lebaka lena o bona hona le mekutu e mengata e etsahalang lefatsheng. Ntwe re yona ke ntwa ya semoya, e leng ya mantlha e leng ntwa ya kgumamelo eo re tla ka tobana le yona. Mme ha re fela re ka ra tshwara ditshiya tsena tse seng re buile ka tsona, re tla ba bahlodi, mme Morena Modimo a tla re hlonolofatse a be le rona. Ke rata hore ha se ke tsholo tjena wena moi ya ratehang wa Sesotho program, Sesotho sermons programs, ke rata hore ke re Morena Modimo a o etse hantle. Tshepa o utlwa ha ho tsela e nngwe ya go thaba ho Jesu. Tshepa o mamele. Morena Modimo a tla nhlonolofaletse wena, a mpolokele wena ho fihlelletse ebile Kreste mopholosi wa rona yeo re mo lebelletseng, ya tlang haufiufi go latela maemo a renang ha jwale lefatshe lena le re leng ho lona. A Modimo a tla mpolokela wena go fihlelletse yena Kreste a kgutla. Morena Modimo a tla be le rona bohle. Me ntumelle he wena mo ya ratehang, ha se ke tsholo tsena ke re kgotso eo ya morena ha e be le rona. Amen. Amen, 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 amen. Ka te kgale bohle moruti wa ka, mme ba bue re ta qetellong ya kgasa ka jeno mo ke kopa ntate le Tapa a le thapelo e kwalang go rapella rona bohle ba shebileng ka jeno, le gape a rapelle basebetsi ba le ba Sesotho program se mo tswela pele go fihlela batho ba ngata e go Kreste a tsejwe e bopaki e le gore bofelo bo tlo ba teng. Sa gopola gore ntate o tla tsa bua mona o buile ka Mateo 24 le ga tseba e nngwe matshwao mono go pankgedi ena le ke ya haswe e be bopaki le fase kaofela, mme ba bua ratang he ke go pha jwale ntate Tapa e thapelo e kwalang e terendano ho etsa ditumediso le re sa di tlang hantle wa bua ale Tapa go pa thapelo ntate. Ke a leboha ntate, ke kopa re tletse thapelo. Ntate ya halelang ya mosa ya hae godimo, ntate wa morena hona Jesu Kriste, ka yena nako ena re ithapalatswa ka protection ya hao ya mohau. Re tla Morena Modimo re kganathetse re silafetse, empa o itse ha re tla ho wena re tla hlwekiswa. Mme ntate re tla ho wena ha jwale re kopa ntate o tlo re tshwara ditshitso tsa rona, o tlo re etelle pele leeto lena la bophelo leo re leng ho lona, mme o re sike ka mohau wa hao, o re sike ka diatla tsa hao, mme e ba le momamedi hohle mo a leng hona teng, mme ba hlonolofatse ha o ntse o re ruisa molemo o sa feleng wa lentswe la hao leo ka lona le pholosang, leo ka lona e le le bone maotong a rona. Mme Morena Modimo re betse hape re rapella program ena Sesotho sermon programs, Morena a ko e hlonolofatse le yona ha e pharalatsa mosebetsi wa hao o ka lefatshe lohle o beile mahetleng a rona hore re ka lefatshe lohle re kgute evangeli. Mme Morena Modimo e leng evangeli e pholosang, a ko hlonolofatse bohle ba Morena Modimo ba ntseng ba sotha metjhini hore bana ba hao lefatshe ka bophara ba mamele le hona ho utlwa. Mme ka hona ntate ga leboha ka nako ena re fileng yona, a mantswe yana wa buile morena a tla kene dipelong tsa rona, thopothele a re ruise molemo o sa feleng go fihleletse o bile go kgutla Kreste mabadi wa go loka. Re thuse hore morena re dule re tsitsitse saleng ka ditaba tsa hao, hore tle re ha o tla re tle se ra go mafika le ditaba di roele, hobane re tshaba kganya hao, re tshaba kganya o tlang ka yona, empa re tle re thabe re thenthetse re hlole ditlhorong tsa taba re keo morena e sala re mo lebeletse. Ntate e ba le rona re tsholele moya ho halalelang nakong ya ha jwale ka Kriste morena ke a rapela. Amen. Amen, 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 amen. Ai wa ratang he ke kopa hle a ga fihlile mona ha ke re fela a re sana hantle yana se iswa mogwidi wa mpolle go je motona, mme le a tseba ba bua ratang he mo ifona wa bona
o hawe ka nna mo nda le thapelo le tete e bua hape ka na temo re bua thapa ona moifo wa solution programs ha o feletse ono mme ba bua ka tang he kopana le modimo a be le ona o hape kopana hape ga se etlang ka o shora hle se re na tapa ha le wa hlongana mme modimo o hlono fatse pena o kopana hape na bo etlang ha ebe kgotso ha ebe kgotso ke a le bua ntate